En þá komið að loka atriðinu hjá okkur í kvöld og það söngvari sem við þekkjum öll, hann á allar eiga að loka tónana hjá okkur. Blessaður. Já, býttu nú við. Nú nóg komið. Ha. Hvað nú? Blessaður minn. Hvað atriðsum minn? Ha. Hvað nú ég að kynna loka atriðið? Já, það ekki. Já. Já, það gott hér. Ekki, hvað það? Hvað að? Ha. Hvað það? Ekki, ég ætla bara að spyrja þér. Já, hvað það? Já, ég hef mig, hvernig hafa dúnir að? Ekki, nei, og skýta mikið svona? Já, já, þær alveg ómögulegar, en, Dengsi minn? Hérðu, má ég ekki vera hérna smástundin? Nei, þú mátt ekki vera hérna. Ha, nei, ég er bara, nú er svo, svo heitt að akkur að vera hér? Ha? Hvað vera? Það ekkert, má ég bara sitja hérna? Nei, ekki vertu frammi. Ég get sitja hérna bak við sófann bara. Vertu, þú veist, nei, þú verður frammi. Ha, það er það? Já, þú verður frammi, Dengsi. Já, ég er ekki vetraboltinn að byrja svona. Jú, vetraboltinn að byrja, en hvað ha. Er það? Er eitthvað að? Nei, það ekkert að, bara ég ætla bara að fá að sitja hérna, sko, mér líður vel hérna bara inn í hjá hérna. Nei, Dengsi minn, vertu frammi, vertu frammi. Hörðu, ég ætla að fara þarna bara þá. Já, gerðu það, farðu fram, Nei mér það Það alltaf ykkur Þetta Já Eilífu vandræðagangur á Dengsa Nú var hann greinilega að flýja ykkur Kattu Hvað gengur hann Þegar ég finna til Jæja, en ég Hann hefur lent í vandræðum hann á bakvið Og vill grein Nú hann Ég svo trött Já, hver Ég leita hann Dengsi minn Ég verð komin frá köpunni höfnu Svo mikið flugi og ég svo trött Ertu þegar, hver ertu? Ég Já Ég heiti Inga Rassmussen Heitirðu Og ertu að leita Dengsi Hann Dengsi er raskandi mitt, hver hann? Nei, hann fór Hann sagði að það var ég tóttur hans núna Tótturinn hans? Já Nei, nei, nei Hver ertu? Ég hemmi Þetta er hemmu! Já! Hemmu! Já! Dengsi búin að tala svo mikið eða þú? Mig? Já, hann búin að tala svo mikið. Já! Já, veistu hvað Dengsi segir þú er? Nei! Úlala! Hann segir þú er besti æstu með hann hefði mega á! Hann Dengsi? Hann Dengsi minn! Hann er aðstóða mig hérna. Dengsi? Já! Nei, hvað Dengsi, Dengsi minn? Erðu? Hvað skrattakollinn? Nei, nei, nú átt að ég með þessu, þú ert þessi Inga Jó, ég heiti Inga Rassmussen Já, Franka Dengsa Franka Dengsa Úlala Ég ekki Franka Dengsa, ég kæraste henn Ertu kærasta? Já, við ætla gift okkur, ég Dengsa Og hvað hittust þið all? Við hitti í köpmenni höfn Nú, hvað kaupmannahöf? Hvað? Já Þið var hjá mér Já, þið Það var eftir hjá mér hverju kvöldi og allir dagar Nú, hvað það? Í nuddstofu mín Í nuddstofu? Úlala, já Já Og ætli já, að fara Já, þeim eftir segja hann Dengsi mér Hann svo mikið reskæta hann Dengsi Og ætlar að fara að setja upp nuddstofu hér eða hvað það að fara já, að gera? Já, kannski Hefur þú ekki næstuðins ljótu og Dengsi segir það? Nei, þú segir hann það? Já, hann segir þú verð með hákullu og svo Já, þetta Það bara líu Dengsi, þú... hann svo mikið grínkæmt Já, hann hefur ekkert minnst á því við mig Hvað Dengsi? Hann hefur farið bara eitthvað fram Færi frem? Þú hlýtur að finna hann þar Fá hana? Já, þarna, farðu bara þarna Dengsi? Ég já, takk fyrir hemmi mín Nei, ekki núna Nei, til allt í lagi Til allt í baki að setna Ég vart að vera hérna í mega á Jæja Það aldrei jávægt Inga Rassmussen
þá var búin að missa aðstofamanninn Dengsa þá nutt komin til að giftast honum Inga Rassmussen mikilfengleg kvenmaður